الحمد لله رب العالمين. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху деношкахь йина санна АллахӀан дукхаезаш Ӏамал яц. ТӀаккха асхьабаша хаьттира: «ХӀай Делан элча, АллахӀан новкъахь дина джихӀад а дац?» аьлла. Кхечу деношкахь дина долу джихӀад а дац аьлла. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «АллахӀан новкъахь ара а ваьлла, шен дегӀ, шен дегӀ ниӀ эцна ара а ваьлла, цу шиннах хӀумма а юха ца деаниг», аьлла. Шен дегӀ ниӀ эцна ара а ваьлла, аса Делан новкъахь джихӀадехь дӀакхелхинарг воцург аьлла. Цо гойтуш дерг хӀун ду? ДжихӀадан дозалла. Ткъа джихӀадан дозалла, цул сов ара а ваьлла, хьо дӀакхелхинарг воцург. Делан новкъахь дӀакхелхина, цул сов шен дегӀ ниӀ эцна ара а ваьлла, дӀакхелхинарг вуй, цу шиннах хӀумма а юха а ца дахьаш боху. Цо гойтуш дерг хӀун ду? Оцу 10 ден чохь йина йолу Ӏамал еза хилар, оццул деза дуьйцуш долу джихӀадаца дуьстина кхин Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.